tardi, bon tardi. Awe ta djarason, dia di komparaton, dia di ki mas tin? Feliciano tin rason. Feliciano tin rason. Den su mundu Feliciano tin rason. Shona dia di komparaton ta sinta den balkon ta laba su kason p'e haña djarason. Oh oh! Kon ta bai rumannan? Nos ta ei awe ku nos notisianan di deporte manera kustumber. Nos tin un invitado tambe we, foral riba e parti di aktividatnan ku ta bai tin di dia di Tera Kòrá. Nos tin nos kanshon awe kuenti ken Bestia Mará Trai Bo Loma. Sí, Bestia Mará Trai Bo Loma. Nos ta bai kuné djis. Ok, shona nos ta esei ta bestia mará trai lomba di hende no sa de ken bestia mará trai lomba ku kon nan ki preparando pa dia di tera kòrá ki nego Feliciano Bonaire ki no nos ta gusta selebrá. Mira ki al dansend gaan wij allemaal ten onder. Tur luna tin un dia di un bario. Kuantu bario tin na Bonaire? Diesdos o dies? Dies bario grandi. No, pero nan tin buska dos mas. Nan tin buska dos mas pa no por selebrá tur tur luna nos ta selebrá un di e dianan. Asina. Dia di Klein Bonaire. Ata uno. Ata uno, si, dia di Klein Bonaire, ok. Dus ta uno so falta. Awor falta uno so, ta kua mas pais tin mas isla den den bisindario. Dia di Sorobon. Di e isla di Gotomer. Di e isla di E e no, ta un hende so, un hende so ta bibi riba nan. Ta verdad. Si. Dia di Gotomer of dia di Sorobon. Dia di Pekelmeer. Dia di e flamingonan. Tambe. No amo para keto. Basta Tur ku tin luna. fiesta. Fiesta mester tin pa nos celebra. Dansend. Shona, nos ta kla pa nos kuminsá den nos notisia di deporte. Nos hay un komunikado aki manera kustumber djendenan di SV Hobon, e presidente Topo Gigio, Eric Delanoy. Saludo pa Eric. E ta komunikado a bisa lo siguiente, Dia 22 di juli ultimo, SV Hobon a enfrentá ekipo di Deportivo 35 Plus. Partido ku a tuma lugá den stadion di Playa ku nan ta bashando bou na e momentunan aki. E rèfri tabata Benaldo Bernabela. E partido a kuminsá despues di sinkor. Lo mi keda debe fanátikonan di e programa di deporte ta kon e partido a desaroyá. Pa motibu di trabou mi no tabata tei pa mi a duna un analis kompleto, pero mi a haña algun informashon i tambe resultado di e partido. Tabata Deportivo ku a dominá den e promé tempu manera kustumber i ta demostrá esei ora ku nan a skor na dos okashon den di promé mitar di e wega. Ku golnan di marká pa Palacios i tambe Johan Palacio a marka i tambe Panchek Damascus a skor e dos golnan pa Deportivo pika dilanti den e partido. Parse ku durante halftime kuerpo tékniko A papia serio ku e hungadornan di Hobon y den di dos tempo ku Deportivo dilanti dos pa nada e dos tempo e di dos tempo a kuminsá. Hobon ku lomba kantu di muraya a kuminsá e di dos tempo. Ta Jobs e e Jobs aki tin ka hopi gol den Hobon hom. Mi amigu Jobs aki ta tur sin mai den ka gol pa Hobon. Ta Jobs di Hobon ta kòrta ventaha markando su promé gol di wega. No a dura mashá ku ta e e atrobe. Ma Job sa grita manera mes yon. Den MLS e tin bem un bala. No a dura mashá ku ta e mesun Job ta bolbe manda e keeper di Deportivo bai kue e bala den reda. E partido ta empatá na dos. E partido ta finalisá tambe ku e skor di 2-2. Un danki na Deportivo i pa djasabra awor, 29 di juli, Hobon ta pending pa partisipá ken Hobon lo bai enfrentá. Ke mena no tin un kontrinkante pa djasabra awor. I mientrastantu mañan e ekipo di Hobon a, no, djawier siman pasá tambe nan a partisipá den wega di dominó tambe. Un wega dominó kaminda sapatunan a kai aki paya, sapatunan blanku a kai aki. Silensio, Jozef Gusambo a haña sapatu blanku serka Roy i Chinto. A zòrg pa Jozef ku Sambo haña un sapatu blanku blanku pa nan bai fiesta kuné. Esei ta e informashon ku nos a haña di SV Hobon. E bandanan Deportivo 50 Plus. tabata tin un wega kontra selekshon di damasnan ku a tuma lugá na vèlt di ATC den Tera Kòrá, un partido ku a kaba ku skor di 3-1. E golnan nos ta keda debé bo nan ta ken a skor nan, pero nos tin ku bisa bo ku e selekshon di damas ta kos serio. Sigur nan ta demostrando bon futbòl i nos ta spera pa ora nan bai nan kompetensianan di klasifikashon pa Kopa Oro ku nan lo sa di duna bon presentashon aya. Nos ta haña wega di e damanan mira na Boneiru tambe, sigur nos a komprondé e skema ta bisa asina ku Nan tonga un wega na kas, un wega pafó di kas. Esei ta informashonnan ku nos a haña ku nos ta kompartí ku bosnan. E e ayera den MLS un bia mas, segun mi Messi ta muchu grandi pa MLS. Òf mihó bisa den League Cup. Ayera Messi a skor dos gol tambe, una di ocho minüt i tambe una di 22 minüt. Messi ta skor i despues Taylor Ta score pa Miami tambe hasi partido 3-0 y cuminsamentu di e di dos tempo Messi riba hugada ta hasi un tremendo pase pa Taylor atrobe, asina e score ta bin caba cu score di 4-0 Miami contra e ekipo di Atlanta y asina Miami ta clasifica tambe. Despues basta dia cu Miami no ta mira victoria, cu yegada di Messi ya nan tin dos victoria Konsekutivo, Messi ku kuater ku tres gol riba su nòmber, un asistensia, meskos Taylor tambe tres gol riba su nòmber i tambe tin un asistensia. Messi a duna Taylor un asistensia i Taylor tambe a duna Messi un asistensia. Parse ku nan ta komprondé otro bon den ekipo di Inter Miami, sperando tur kos tambe ta kedando basta Serki kla tambe ku Luis Suarez, pa Luis Suarez tambe por forma parti di e ekipo di Inter. Nòmbernan ku a wòrdu menshoná tambe ta di Sergio Ramos, Iniesta, ke manera nan ke purba harma un selekshon di di Spaña gewoon den Miami, anto un ekipo manera di Barcelona. Dos tambe den Inter Miami. Interesante, e banda na Paris Saint Germain a hunga contra e team di Cristiano Ronaldo cu ta primo di Feliciano aki. Correcto. Di e Arabirnan e partido a keda empata na cero. Hopi rumornan. Mi primo no a hinca gol? No a hinca gol, el a tira un chalaka esi. E ta sinti el e bon na na Arabia Saudita. E di mihó el a bai, mihó tambe lo a bai Merca. Na Merca si e tenga gol fácil, pasobra Messi tenga gol masha fácil na na Merca ya. E lo a hinca dos bia mas tantu, no? Si, pero por tal e haña e sen ke el a haña na Arabia Saudita. Tambe bo tin ku wak, no? Mester probecha na Arabia Saudita un rato si mi ke despues mi ta bis'e. Despues bo ta bis'e el e bai ku, si, pasobra Iniesta mes por ta ta bai Miami. Ku edat di 39 bai buska 40 aña ei, ta bai hunga un par di wega mas na na Miami, na Merka. Ke mende e posibilidat pa Cristiano Ronaldo tambe bai Miami bai kabe su karera ayanan. Wak e por sigui ku un par di gol mas ayanan. Pasobra awor Messi den tiro liber, nos a wak e kos ei tambe. Bo sa nos oyentenan por bai busk'é riba internet. Nan ta mira ku Messi falta segun mi dos gol Pa e dos gol di tiro liber pa empatá ku Cristiano Ronaldo. Segun mi Messi tin 63 gol, Cristiano Ronaldo tin 65 gol anotá pa medio di tiro liber. Tje, un brasileño, e promé tresnan ku ta riba e tabla ku tiro mas tantu tiro liber, skor di tiro liber, ta tres brasileño. Ah, ta mi aktu primonan. Ta bo aktu primonan. Tin un ku yama Juninho. Precambulu, un nomber masha straño mes ei, bo ta mira nomber Pele tambe ta parece einan, si. Anto tin un otro brasileño, Pele, si. No Pele tampoco, Pele. Ok, asina ei. E e otro noticia cu ta drei ei ta di Mbappe. Mbappe tur cos hendenan di Mbappé. Si nee, Mbappé tambe ta rumbo, e chance ta grandi cu ta bay Real Madrid pasobra Paris Saint Germain a cuminsa negocia cu Real Madrid ei pero den pito Barcelona tambe a drenta pa wak cu kico nan por logra pa Mbappe bay Mbappé bay tambe Barcelona bou di ya Barcelona no tin cen pa paga pa Mbappe pero nan a ofrece Paris Saint Germain un cantidad di hungador pa cambio pa Mbappé. Anto nos ta keda pendiente pa sa y aya bandanan na Arabia Saudita tambe nan a sali pone un asunto di cuenta di 300 miyon dollar pa Mbappé pa bai hunga na Arabia Saudita anto cu chens cu Mbappé por gana 700 miyon dollar den un temporada. Rumannan, parke cos serio futbol ta birando awor aki. Entre sigur sigur den e area di Medio Oriente ei mas basta un otro cu nomber caba ya a firma cu diferente ekipo aya na Arabia Saudita. Y mientras tanto tambe tin algun hungadornan tambe ta busca modo di drenta MLS tambe aya na Merca. Mirando cu Messi a habri un porta grandi nan ta keriendo cu na Miami cu e otro ciudadnan di Merca nan por profilea miyon den nan ultimo añanan di nan carera. Esey ta informacionnan cu nos tin pa bo. Nos tin hopi informacion mas pero nos tin nos invitado tambe cu ta den nos programa cu ta señora, señorita Domagase. Sí, ta den nos programa nos ta bai kombersá kuné en konekshon ku Dia di Tera Kòrá. Anto no e evento di Dia di Tera Kòrá, algun evento ku ta bai tin riba e Dia di Tera Kòrá ku ta kuminsá, si nos no ta erá, mañan e aktividatnan tur ta kuminsá bai kaba te banda di dia 30 di yüli. Anto nos tin e yefrou Domakasé ku ta bai papia ku nos, nos bai papia kuné over di bolas. Bolas porque paso bolas tambe ta un di e partinan ku ta forma parti di e aktividatnan. Bon bini den nos programa. Bon tardi Renny, bon danki pa e invitashon, danki pa e espasio. Bon tardi Feliciano, bon tardi tur radio escuchasnan. Si, mi nomber ta Angelina Domakasé, presidente di Federashon Bolas Krioyo. En konekshon ku Dia Tera Kòrá nos tin e torneo di bolas. Promé ke esei bo ta bo ta presidente di e organisashon? Mi ta presidente di Federashon di Bolas Krioyo. Ok, bon. Dus einanan nos federashon ta konsistí di shete miembro, ya. Si. Si. Ya pasá nos hicimos den programa hunto ku Eric Carlos. Hunto ku Eric Carlos nos a tende bo trese dilanti ku bo no tin e programa ainda klaro lo bo keda pa bin bek pa e programa. Si. Ku ta bai tin e dia. Anto awe ta pa e motibu ki bo ta ei serka nos tambe. Inderdat. Korektamente nos no tabata tin siman pasá orden. Siman pasá den e programa di Erika nos a tabata ta e invitashon ku nos a bin pa invitá e pueblonan di Boneiru òf e ekiponan di Boneiru pa ku e inskribishon di bolas. Pero awor aki mi tin e programa, dus mi schema kon kuantu ekipo a inskribí i tambe ya e poolnan tambe ku nos tin. Ah oke, men e yamada a. A yega serka e timnan i nan a inskribí. I kuantu tim nos ta papia di dje? Ok, pa e pa e ekiponan di hubenil nos tin dos ekipo, mirando ku ta un un periodo di vakansi ora aki, hopi mayor a bai vakansi ku nan yunan òf e muchanan no tei akinanan i ta p'esei nos a nos tin dos ekipo so. I tambe nos a pidi, ya, nos tin seis ekipo di 60 plus, in total nos tin 25 ekipo ku a inskribí di mixto. Mixto ta dos, dos, dos i dos, dos kabayero i dos hoben, i damas. Sí. Anto ki dia e weganan aki ta kuminsá? E weganan aki ta kuminsá mañan ku Dios ke, dia 27. Nos tin un total di 12 partido mañan. Djabièrnè tambe nos tin 12 partido i tambe djasabra nos tin 18 partido. Djadumingu ta e dia ku nos tin mas tantu partido ku a ta 31 partido. 31 partido? Sí. Au, ta basta wega di bolas ta bai tin kuminsando for di mañan. Sí, mañan shetor. Mañan shetor djanochi i nos tin tres kancha harmá bou di pali tamaren na Tera Kòrá i enanan nos e. Kuantu minuto dje weganan ki ta dura mas o menos? E weganan ta dura pa hubenil ta dura 30 minuut, pa e 60 plussers dan. Ah, tin time limit? Ja, nos por a trek mas, normalmente e ta 45 minuut, pero pa tene kuenta ku ta e muchanan, anto ku e nos grandinan, nos ta ponele 30 minuut i. I esunnan mixto ta hunga 45 minuut. En de nomber di ekiponan tur? Si, ok. Nou, pa ku hubenil mi tin dos ekipo, e ta Bokwenta Kids i The Gems Kids. Pa e ekiponan di 60 plus mi tin den pool uno kua ku ta Flor di Orkidia uno, Higa, Hisa Buta Higax, Uní ku Alegria, i e siguiente pool nos tin Flor di Orkidia dos, Grandinan Fantástiko i Kunuku Aquarina. Anto pa ku e pool di mixtonan nos tin sinku pool di sinku. Sinku pool of sinku ekipo? Sinku pool di sinku ekipo. Wow! Dus e ta 25 ekipo ku a inskribí. Nos a parti e poolnan asina aki. Den pool A nos tin Sailing Power, Let's Do It uno, Los Laga Bai, Flamingo dos, Team Gems. Den pool B nos tin The Gems, Ban Pa Bai, Flamingo uno, Let's Do It dos, Mickey Mouse. Den pool C nos tin Goldfinch, Candela, Planters Ice, Divi Flamingo, Hot Balls uno. Den pool D, Rocargo, Torek, Oreo, Bocuenta, Bonaire Stars. I den pool E nos tin Bambasila, Blessing, Gisbug Basintie, Flor di Anglo i Hot Balls dos. Esei ta e. Esakinan ta e ekiponan di e mixo, dos damas i dos kabayero riba kancha. Ya, anto di e ekiponan normal ku ta di kabayero so? Eseinan nos no, e kategoria nos no a tum'el pasobra ya ki nos a mix nan pa ora ei nos tin. Ya, bo tin, oke bon, nos a komprendé e parti ei. Anto kua ta e weganan ku nos por haya mañan? Ku ta kuminsá, kuantu ora nan ta kuminsá? Weganan ta kuminsá shete ora di nochi i nan nos tin. Tin lus abou? Sí. Sí? Sí, nos a regel ayera tabata tin testmento di lus pa wak con e lus nos tin cu pone e lusnan pa nos pa e canchanan tin claridad y El a keda bon. El a keda bon, ya. Nos a. De weganan cu tin mañan ta? Mañan riba e cancha uno e ta cuminsa shetor nos ta haña Rocargo versus Bonaire Stars riba cancha uno mes pa ochor nos tin Let's Do It The Gems. Pa nuebe or nos tin Flamingo uno pa Ban Pa Bai y pa dies or nos tin Sailing Power y Let's Do It. Riba cancha dos nos tin Team Gems cu Flamingo pa shetor, ocho or nos tin Toric versus Bocuenta, nuebe or nos tin Bocuenta Rocargo y pa dies or nos tin Flamingo uno versus Mikey Mouse. Riba cancha tres nos tin pa shetor Gisbug pa Sintie Hot Balls, Ocho or Blessings versus Flor di Anglo, nuebe or Mickey Mouse, Let's Do It dos y dies or nos tin Bonaire Stars versus Toric. Ok, esei ta weganan pa Pa mañan. E reglanan, kiko e reglanan di? Nos ta, nos tin algun regla ku nos a, ya, nos ta usa e regla internashonal di bolas, e reglamento normal, pero Ya, simplemente si ora e tin perdedor nos a pasa un par di reglanan ku e tin perdedor tin ku a para refri pasobra normalmente den regla ta esun ku gana ta para refri dus ora ki nos a bolta esun ku perde ta para refri. But ya ora ei e team ku gana por bai selebrá su viktoria na bar. Ah ke bo ta bai mesora ku bo perde bo tin ku kedi nana. Si, unda e kapitan tin ku e kapitan of un miembro di e ekipo Tin ku para refri pa e siguiente wega por sigui. Mi a pèrdè, mi a keda mi ta rabiá pasobra mi a pèrdè, anto si mi ke kumpli ku e regla ki ta pasa den e momento? E ora ei nos federashon lo tin ku asigná un persona pa para refri. Para refri, anto kiko ta pasa ku e tim ku no kier a kumpli ku e regla ei? Pasobra mi ta sali for e punto di bista ku tur ku a inskribí ta na altura di e regla. Sí, nan tur ta. Ya, e si nos no por obliga e persona tampoco pa para refri. Dus nos ke pa e evenemento sigui cana con trankil y pero si nos. Un sancion di por ehempel ta un wega sa tonga? No, tin. Tin un diferente wega den su grupo. Si, tin un cuater wega. No ta un sancion pasobra no a cumpli. No, helaas niet. Nos no a bay dje fuerte ey ainda, si. Ok. Bon, nos ta pasa un rato, nos tin Carila tambe. Carila, bon bini, bo a yega. Bo a logra yega tòg? Nos pone asina. Abo ta den e parti organisatorio di henter evento di Dia di Tera Kòrá. Bia pasá nos a skucha bo na radio, bo a trese kon henter e programa ta den otro. Algun detayesnan mas ku ta falta pa kon esaki ta kanando. Esaki. Awor mi ta verwagt ku tur kos ta na nan lugá. Bon bo ta pa ranka sali mañan. Korekto. Bon tardi. Inderdaad trabounan a kana bon. Tur kos ta na ordo. Manera Angelica a bisa ayera ta tin e testmento di e lusnan. Anto tur eseinan tambe a bai bon. Hopi satisfecho mi ta con e samenwerken ta cu e team di bolas cu cos, tur cos a cana. Banda di actividad di bolas cu tin, tin mas otro actividadnan? Nos como di tin dominó tambe? Si, tin dominó cu dam. E dam tin e torneo di e dam, anto esey ta un otro hende ta encarga cune, e echte federacion, pasobra cu nos a den un periodo cu hopi hende tin vakantie. Anto bra Lau ta bay over di dam, dus el a keda encarga, dus el a zorg pa tin e tornooi di dam. Anto bra domino tambe hopi hende cu vakantie, pero No ta nifiká ku lo no bai tin dominó. E mes di dominónan lo ta e boi palu, e kaha di dominónan tambe. Dus tur hende ku ke bini bin dal un weki dominó, nan ta bon bini. Nan ta bon bini. Jammer ku ami no por hunga dominó pasobra mi lo ta hopi drùk, pero mi gusta hunga dominó. Bon, i banda di e tres aktividatnan, lanos bisa dam ku dominó ta e parti mental. Anto nos tin bolas tambe ta kombiná ku e parti físika i tambe mente. Ki mas aktividat? Mi ta verwagt lo bai tin muzik, banda, stage, tur e partinan aki tambe. Pasobra ta henter un evento deportivo kultural, kultural deportivo. Sí, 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 sí. Ya, mi tin ku bisa ta bai tin e famoso bon kuné. Tambe? Sí, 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 sí. Tin dos hende ku tin nan mesa di bon kuné. Un parti sùit, un parti nort. Dus tur e hendenan ku ke bin hunga nan bon kuné, nan por hunga nan bon kuné. Anto tambe tin un huki pa mucha. Tin e juffrouw Susan ku ta traha na crèche, dus si e hende grandinan ke bini ku nan yu, ku nan ke laga e yu bai hunga den e huki, tin posibilidat. Djadumingu tin e e bouncer, pero djafe djasabra tin weganan pa e muchanan ku dus hopi spèl pa e muchanan. Fe ki ora e aktividat ta kuminsá? Djasabra e aktividat ta kuminsá diesunor. Te dje su nochi anochi. Dus ta hopi, hopi, hopi. Hopi kos ta bai tin. Si, hopi kos mes ta bai tin. Ta, pa mi ta un placer ku mi ta ei na Boneiru awor aki nana. Semper mi hasi esaki na Hulanda, anto mi ta hasiel ku dies bes mas smak awor aki. Pasobra mi ta hasiel na kas, pa mi hendenan. Anto semper mi ta tende kiko. Kiko e hendenan ke, kiko nan tabata tin kaba, anto pa mi por yuda booster un tiki, Bin ku algu nobo pa nan. Bin ku algu nobo, anto tende. Mane ayera mes ta tin un hende di bario a pasa e di e tin un stek ku masha filmashonnan di hendenan di Tera Kòrá di ántes keseinan ku mi por chèk un televishon pa nan por pas'é tambe bou di palu ku kos. Anto ami ta wende ku semper tur kos positivo, basta ku por, basta ku tin e posibilidat, mi ta laga e sosodé. Mi ta traha riba dje pa e sosodé. E no ta konkret ainda, pero nos tin ku bezig a wak un televishon ora kende nan sinta kome sin'e ki boi palu, pasobra lo bai tin hopi stènt. Nos tin kasi 30 stand di kuminda i non-food. I plus nos tin marshe di playa tambe ku ta e djasabra einan, pero eseinan a para djasabra so, mitar femeinta te mèrdia, pero e tèntnan di nos ta keda gewoon te djesunor. Mi ta kòrda na temporada ku mi tabata mucha. Nos ta bin Regata Boneiru ku ta en hopi stand. Anto mayoria di e standnan banda di kuminda ku nan ta bende artíkulonan. Bo ta tin e standnan ku tabata tin weganan tambe tuma. Weganan e kare di kabai, wega di tira bala, tumba bleki ku tur esakinan. Nos por topa esakinan tambe den esaki? Sigur. Ora ku mi ta bezig ta organisando, mi tambe a bai den mi tempu di antes, e feria na Kurai Frater. Esta dushi no. E tin un tiki di dje. E tin algu den dje. Esei mi ta sinti den diferente di e tipo aktividatnan asina aki ku esei a bai mene pèrdí. Korekto. Korekto. Dus e bashimenti blik abou tei. Tira bala den buraku. Si, tiramento bala tambe tin, lo bai tin tambe, so mi a tene juffrouw Susan ke esei, pero jammer ku mane envelop ke kone unda kòrda antes nos ta ranka envelop, base ku nos haña hopi envelop ashi. Si, tin premio den envelopnan, si, si, si. Envelop a bira mucho karu, des bo hasi kos ei mas. Envelop ta mas karu ke premio. Korekto. Tin kos ku lamentablemente nos no por kumpli kuné. Pero nos ta bai hasi manera un 50% di e weganan di antes, anto e otro ègt kosnan un tiki moderno, ku kos ku sponsor, ku kos asina. Anto ku ta ku e gruponan krioyo, bandanan? Awel, mi tin ku bisa hopi satisfecho, mi a traha hopi duro, pasobra mi tin ku bisa e organisashon ta den tres fase. Nos tin Indebon ku a zòrg pa e bolas. Anto nos tin e Plataforma Tera Kòrá ku huntu ku gobièrnu di Boneiru. So gobièrnu ta ku e parti por protokòl. Anto tambe el a yuda nos un tiki ku e festival. Anto tambe huntu ku Akseso tambe ku ta tur e esei ta bai over di e podium, e muziek eseinan. Anto nos di plataforma a zòrg pa nos ègt buska bon sponsor pa por kubri e gastunan di e bandanan. Anto esei mi bisa esei a bai pèrfèkt. Normalmente hopi bia nos ta duna un tema na Un di e actividadnan. Tera Cora tin un tema specifico pa e di e temporada aki di Dia di Tera Cora? Osea, normalmente ami ta mir'é tog un tiki comercial pasobra cu tur cos costa cen. Nada no ta no ta barata. Anto pa haci e actividad grandi bo mester por buta e e standnan pa bin pa bin bende nan cuminda keseinan. Ya, anto mester tin e bar tambe. Dus door di esey nos a nos a prepara bon pa e evenemento por bira grandi. Anto pa e por bira grandi nos tin ku hasi tòg un tiki parti komersial kende nan por bin bende nan produktonan. Nos ta wak ku nos tin yamada. Nos liñanan ta abrí Feliciano, ken nan por yama hasi pregunta na bin bek riba bolas. E premionan ku lo bai tin pa esunnan ku gana, e kampionnan, esunnan ku sobresalí den evento. Nos tin, komo premio nos tin, nos ta premia dos kate, ya, kampion ku supkampion, dus dos premio nos tin pa tur e tres kategorianan i ta nan ta den aanmaak ainda, nan ta den trahando. Di manera tin premio si? Si, tin premio, tin premio, e ta pa kampion i supkampion. Ok, i kiko mas nos lo bai loke ku ya kisas ku bo no a bisa ainda? Ya, ta invitashon mi ta manda, mi kier hasi na e pueblo di Boneiru pa bin presensiá i apresiá nos deporte di bolas. Di bolas, ok. I Carila? Mi kier a komida henter Boneiru ta temporada di fakansi bini un i tur pasobra nos a hasi un evenemento pa un i tur. Mi tin ku bisa for di djasabra nos ta kuminsá fe djesunor pa sinkor nos ta habri e programa anto ku brasband kaminda ku tur e hendenan ku e bandera ku nan ta biba den Tera Kòrá ku ta nashonnan por bini pa nos mustra kuantu hende tin ta biba den sí den Tera Kòrá. Esei multikultural. Jammer, mi ta tin gana bai parti e flyer na mi mes pa mi por wak, pa mi por puntra, pero nos tin coleganan asina entusiasma, nan mes ta kier a parti e flyernan, dus nan a parti tur flyer, pero e hendenan mes di bario cu a inscribi pa pa e tent di cumindanan, pasobra esey tambe ta bai bira multicultural, dus nos tin Surinam, Colombiano, San Domingo, Yu Corsou, tur tent varia nos tin, anto ya, dus. Anto mi tin ku bisa djadumingu nos tin ègt un programa ku a kuminsá pa mucha. Nos tin un grupo di baile ABC, anto tambe 80% e sigurá kaba ku e muchanan ku a gana Arte Palabra na Aruba, nan tur lo tei un parta ku vakansi si pa nan por mustra Boneiru kon nan a presentá na Aruba. Den e kaso aki tambe lo bai tin manera nan ta bota nan sa honra un habitante di bario, un baluarte di bario. Korekto. Si, esei ta un sorpresa. Si, e ta un sorpresa. Nos tin dos, ègt dos baluarte. Anto esei ta tuma e lugá promé di augùstùs, pasobra esei ta. Mi menshoná un su nòmber? No, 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 no. No, bon pasobra bo no sabe. Mi no sabe, no, por tanto mi pensa no. Mi a tene cuenta di cana cu bandera hoy, mi ta pensa cu Ibis e Rose ta bay cu e bandera di Tera Cora y sa alto alto. Corda cu mi tambe a biba den Tera Cora. Si. No, bo biba den Tera Cora, no? No, pero e tin. Ibe wor, Ibe a haya homenahe caba na Dia Boneiru, Dia di Boneiru. Dia, no, Dia di Boneiru, hoy nos ta papia Dia di. Tera Corá. Kisas e den. Kisas e ta den. I mi kòrda bai ku bo bandera di Tera Corá Mundu Nobo hisa e altu altu sinku ora di tardi djasabra. Hisa bo bandera mand'é laira laira di demostrá ku bo ta di Tera Corá ta bo ta un dje grandinan di Tera Corá. Antes mata nan ta yama el e Kun. Korekto. Cool. Anto bo ki Tera Kòrá ta bria den parti di deporte sigur ku e kanchanan di deporte den. Bon, nos ta kere nos yegando na e parti final di entrevista aki. Tin algu mas ku di parti di bolas ku bo ke trese dilanti? Ya, simplemente invitashon, manera ku bisa awor ei. Mi ke invita pueblo di Boneiru, Renny tambe, bin apresiá, bin sostené nos Mi tambe muchanan. rancha den Tera Kòrá. Bin wak pa tur e hendenan of e mayornan ku pa ku e timnan di mucha bin aprecia presencia e weganan di bolas. Dus pa e ora ei kisas e mayornan suyo tin interes pa hunga bolas ku nan por tambe por praktika e deporte. Ok, shonan tur kòrda fe mañan bolas. Bala ta drei den boi pali ta marei den tera kòrá, en konekshon ku dia di tera kòrá. Carila, ultimo palabranan, bo invitá pueblo. Aha. Nos a hinka un programa i un aktividat en grande den otro. Bini pa bosnan wak e diferensia. Nos no ta Kopia ningun hende, nos tin nos bunita parke ku nos pali tamarena di mas ku 500 aña bieu, nos a boi pali kuinan, nos tin tur e tèntnan di kuminda di tur nashon, nos tin mei mei, nos tin stul pa tur hende sinta kome dushi, trankil. Kaba nan por kana, dus nos programa djasaba ta multikultural tambe, di diferente, bin balia salsa ku montuno den kaya Monsieur Nivel, tambun tambe nos a sere kuné. Bachata, Sí, merengue, bachata, merengue, tur kos tin. Anto djadumingu nos tin krioyo, Rincon pa Mundu Nobo. Pasobra esei ta nos historia, anto nos tin tur Hopi de banda krioyonan t'ei, anto ta bai bira algo hopi dushi. Hopi dushi, ok. Nos yega na parti final di nos programa. Danki pa ta ta huntu ku nos. Éksito ku dia di Tera Kòrá i tambe un pabien na tur e habitantenan di Tera Kòrá ku a sa di mantené e bario aki tòp den tur e añanan. Ku nos konosé Tera Kòrá. Mundu nobo pa Tera Kòrá. Rincon pa Mundu Nobo, Mundu Nobo pa Tera Kòrá. Danki. Danki. Bueno, korte. Omira Snack ta abrí for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku M&M's, tur tipo di desayuno bo ta haña na Omira Snack. Nan tin juice di lamunchi, juice di parchita, juicenan fresku fresku bo ta haña na Omira Snack. Mainta tambe dianan aki nan ta tin pastechi di ku ham di Pasku, pan ku ham di Pasku. Fe ora ki nan kuminsá selebrá ham di Pasku ke men ku bosnan ke pan ku ham di Pasku na Omira Snack boso a mester ta. Seka Lu Allen, Omar i Rashida. Bo por yama nan tambe shete ochenta, binti ocho ochenta i hasi bo pedida. I tambe nan tin nan menu di merdia tambe. Awe nan ta ofresé lasaña, banana stobá, mochi, monchi, mochi di gristelchi i yorki stobá. I tambe tambe nan tin sòpi, nan tin sòpi di kabritu. Shònan, boso nan tin ku probechá e siman aki. Na mira snap pa bo kome na mira snap pasobra nan ta bai ku fakansi nan ta bai un luna ku fakansi un dia bintinuebe nan ta bai ku fakansi te dia bintinuebe di augustus nan ta bek ora ku nan bai ku fakansi ke men probecha e dianan aki pa bo kome aya na Omira Snack nos tin tambe Supermarket Pieters Distribution Bonaire Danki na Ryan Mingel i Jair Pieters p'e bon servisio ku nan ta duna. Bo ta haña tur bo komestibelnan ayanan na mayo pa tur tipo di loke nan ku bo ke ta na Supermarket Pieters Distribution Bonaire. Einan bo ta pasa nan ta abri for di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta pa shete or di anochi i djasabra nan ta abri di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Ora bo tin gana di dal un kuminda sukulento dushi asina ei, ai ai ai, Carlos Beach Feliciano. Hombo, para ketu. Bo sa, bo ta mira kon bunita Carlos Beach ta kedando awor aki ku nan ta trahando e tent grandi asina ei. Hopi bunita ta bira i einan bo por sinta kome, mira solo ba, mira avion ba, mira e avionnan ba, bo ta mira e botonan kore den nos bahia, mientras bo ta haña tremendo servisio di e waiternan tambe, waiter ku waiteresnan tur ku ta kana riba e pir ei na Carl's Beach. I asina ei, un di e restaurantnan di mas grandi, di mas tantu aña, esun di mas bieu Tambe aki na Boneiru den nos sentro di siudat. East Fiesta Box situá na Kaya Nekita number sinku. Dei ta ofresé bo tur tipo di dekorashonnan. Manera awor aki ta un dia di Tera Kòrá, Karila Langitura pasa na East Fiesta Box buska dekorashon pa e fiesta di dia di Tera Kòrá. Einan nan bo por haña tambe na East. Decoracionnan pa Moederdag, Vaderdag, ato cu nos a comprende cu djadomingo aki tambe ta dia di tata di Republica Dominicana, hopi di hendenan di San Domingo tambe ta biba akinan di Republica Dominicana ta akinan ke men di nan tambe ta celebra dia di tata ke men nan por a pasa busca nan decoracionnan na East Fiesta Box. Bo por yama Reira Maria na number di telefon shete nuebe sinku, kuarenta i nuebe, sinkuenta i kuater of pasa personalmente Na Kaya Nikita number sinku pegá ku Mira Snack. Nos tin Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Nan bo ta haña Gami. Gami ta mi bon brother. Gami aki e tin tayer pa tur tipo di auto. Auto luhoso, pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment. Tur tipo di tayer i tambe chup bo ta haña na Bonaire Tire and Service Auto Parts. Bo por yama Gami tambe na sinku binti kuarenta i tres sero seis, nan ta situá riba Kaya Corona. Anto ora bo mira mi pasa den mi auto, anto mei gana di buta fever, ta tende bo ta tende wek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 e huma ta bai laira. Anto mi tayernan no ta gasta, pasobra nan ta di Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Bo ke pega klenku, e hende ku ta pega klenku mas dushi aki na Boneiru ta Max Sumter. E ta keda na Kaya Charles Beukenboom number sinku. E su number di telefòn ta shete sero sero shete dos kuarenta i ocho. Bo por yam'ele di djaluna pa djadumingu for di mainta, merdia, atardi, anochi asta mardugá bo ta yam'é. Kòrda bon, e no ta pega kantidat di klenku sí, e ta pega nan ku hopi kalidat. Anto awendia Ora bo bisa Max e ta mas dushi ku suku, bo ta haña deskuento tambe. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres sesenta i seis. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Cria bon, pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dale un labá pa bo. Limpi, limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, pe, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Bonaire. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa bo bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry libermente. Mr. Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku juicenan di lamonchi, juicenan di tamarijn. I tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 òf serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno i nan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kosna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he eh. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habrí for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisá for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, Flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Noticia llega de New York, Serafina haya nieto. Yo tengo perte pagana, cuela corre pa que tu viaje. El pincho ahí llega jato, yo zorra promego vuelo. Ansioso me llega merca, ay me mire cloppy you. Noticia llega de New York, Serafina haya nieto. Yo tengo verde pagana, cuela corre pa' que tu viaje. El pincho llega jato, yo zorra promego vuelo. Ansioso me llega mierda, ay baby, reclampe you. Mira! Serafina Danger, Serafina Danger. Ta sobrina di Fonfon e ta nieto di Gabe di Repta ta pisa. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay ocho libe nieto di Romana es un klopi yu. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no tin nada nada pa tropeshon si me sa bai mire. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no tin cuenta y subi baha, abuelo di respeta. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no tin nada nada pa tropeshon si me sa bai mire. Serafina Danger, Serafina Danger. Ta sobrina di Fonfon e ta nieto di Gabe di respeta bisa eso. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay ocho libe nieto di Romana es un klopi yu. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no tin nada nada pa tropeshon si me sa bai mire. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no tin cuenta y subi baha, abuelo di respeta. Serafina Danger, Serafina Danger. Isa eso. Serafina Danger, Serafina Danger. Ta sobrina di Fonfon e ta nieto di Gabe di respeta bisa eso. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay ocho libe nieto di Romana es un klopi yu. Serafina Danger, Serafina Danger. Ay no Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip e, caminda. Swipe no tin no di cash, bo tin cu chip e. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E fuerte sushi diesel y bon ta domina. hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja rason cu nos tin 26 di juli. Awe si nos ta recorda, eigenlijk ta recorda e dia cu supuestamente Cristobal Colon a descubri Corsou. El a drenta ku e barku. Alonso de Ojeda a drenta den bar Bahia. Den Bahia di Sa di Bahia. A diskubrí ta boso, e ta tei kaba. Òf el a bin dal den un isla ku el a yama Kòrsou, el a drenta den Bahia di Santa Ana. Sí, no, pasobra e kreensia ta ta ku mundu ta plat, òf. Un hende lo a nabegá bai oksidente, nan lo bisa nan lo a kai for e mundu. Tabata e kreensia dje tempu ei dogmátiko ku ta tin. Pero en fin, esei ta dia di bintiseis di yüli. Ayer mi a tene un mucha homber regales, ta bisa mi se cambia nomber, no yam'e dia di discripcion, mi se cambia nomber di un, un, whatever mi ta acorda. Si no, el a bisa dia di, mi ta acorda kico, el a bisa tambe, pero lo, lo e bin den, den, lo e bin. Descubrí Brasil, pero re, e dia di encuentro di dos mundo. Dos mundo cu otro, ok. Ayera nos a kombersá ku Clark Abraham. Nos idea ta pa kombersá ku e otro lidernan di frakshon tambe duna nan mesun tantu tempu. Pakiko? Pasobra kere a yega e tempu pa nos na Boneiru dos kos, realisá den kiko nos ta al fin al kabo despues di diestres aña, pasobra mi tin e impreshon ku e gran mayoria di nos pueblo no sa den kiko nos ta. Nos ta reakshoná emoshonal hopi kos pero sin realmente tin saber kiko ta e struktura ku nos a hinka nos òf ku nos a bai aden na 2010. Pero e mesun momento tambe tin e diskushonnan tantu na Hulanda komo aki andando kon tin ku sigui. Ta sigui den e mesun sistema aki? Tin ku kambi'é? Kon tin ku kambi'é? Kiko nos ta deseá pa nos mes isla aki? Natural bo tin dos ekstremo, ekstremo di mi amigu Boy Winklaar, ku ta ekstremo ku ta bisa nos tin ku bira independiente, ta un ekstremo bálido, e ta bálido, e ta rekonosé pa Nashonnan Uní, i tin otro banda di e medaya ku ta bisa bo por ta Independiente, anto bo ta asosiá bo mes, bo ta sera relashon ku otro paisnan, ku no nesesariamente mester ta Hulanda so, bo por ser'é ku Canada, ku Merka, ku whatever ku bo ke, ku bo ta deseá. Natural, dependé kiko bo ta buska, kiko, ki aliansa bo ta buskando. I bo tin e di tres ku ta integrashon, kaminda ku bo ta bira parti integral dje pais madre, kaminda bo ta bira e ora ei un pais integrá den un otro pais. Bo ta stòp di eksistí komo pais soberano, bo ta bira soberano pero komo parti di un otro pais. Esei ta e tres modelonan final ku proseso di dekolonisashon ku Nashonnan Uní a desaroyá i ku ta pone i ankrá tambe den e artíkulonan di manifesto di Nashonnan Uní. Dus no ta kuestion di papia, pero ta un kos ku tur hende. ku tin deseo, ku tin gana di sa, ku tin gana di siña i no grita so djafó por subi riba website, por bai biblioteka, por bai buska pa su mes, studia pa su mes i realisá kiko ta. Manera nos a kombersá ku señor Clark Abraham ayera ta ku nos a drenta den e struktura estatal hulandes, ku ta un struktura ku ta konsistí, ku ta wòrdu rigí, ta wòrdu goberná pa un konstitushon, grondwet, i den e konstitushon ei a krea kon e pais Hulanda ta wòrdu goberná? Kiko ta e órganonan, kiko ta e institutonan ku ta ku ta goberná e pais Hulanda? Anto nan a menshoná, bo ta menshoná bo tin e Rijk, gobièrnu sentral ku ta sintá na Den Haag, bo tin e provinsianan, Friesland, Gelderland, Groningen, Overijssel, Zuid-Holland, Noord-Holland, Limburg, Noord-Brabant, eseinan ta e provincianan, segun mi ta djesun nan ta. Djei bo tin e municipionan, ku ta municipio Amsterdam, municipio Den Haag, municipio Rijnmond, municipio, noem maar op, Alkmaar, municipio Zaandam, Munisipio, ene un kantidat di munisipio bisé tresha i piko nan ta. Djei bo tin loke nan ta yama waterschappen, ku ta esunnan ku ta dirigí i goberná henter e, laga nos yam'é, e maneho di awa na Hulanda, di e dijknan, di kanalnan ku ta habri sluis, sera sluis, en todo kaso ku ta mantené henter e maneho di awa riba e pais Hulanda, pasobra nos tur sa Ku Hulanda ta un pais bou di laman, bou di nivel di laman, dus mester maneh'é pasobra si no e ta awa ta subi laman tapa Hulanda truene ayo Hulanda. Dus nan ta maneh'é di tal forma asina ta waterschappen i tin loke nan ta yama sobrá entidatnan públiko, overige openbare lichamen, di ku ta un struktura. Ku no tin un nòmber spesífiko manera provinsia, munisipio òf rijk, sino e ta wòrdu denominá komo entidat públiko. Anto e entidat públikonan ei ta, nan ta bisa, bo tin ku traha su struktura. Kon e tin ku funshoná? E tin su outonomia pa e traha su struktura kon e ta funshoná. E por traha loke nos ta yama ordenansanan, tur ordenansianan ku e ta konsiderá ku ta na bienestar di su pueblo, kon tal ku e ordenansanan no bai kontra e leinan mayó. I. Pa nos hasié kòrtiku pa nos por duna pueblo, komunidat chèns pa kòmbersá ku nos riba dje pa wak ku nan a komprondé i si nan no a komprondé ku nan ta hasi nan pregunta i te kaminda ku nos por nos ta duna e kontesta riba dje. Anto Boneiru, Saba i Statia na 2010, eigenlijk na 2006, a disidí ku e tres islanan lo haña e status Kada un riba nan mes di entidat públiko. Dus no komo bes, no, bo tin un entidat públiko Boneiru, bo tin un entidat públiko Saba i bo tin un entidat públiko Sint Eustatius. Anto e ora ei a disidí den e. E entidat públiko ei mester traha na nan mes su areglo di estado, su areglo kon e ta goberná su mes, kon e ta atministrá su mes, kua ta e entidatnan ku ta goberná e entidat públiko ei. Anto, pa hasi esei a traha loke nos konosé Lei di Entidat Públiko bes, Wet Openbare Lichamen bes. Anto e lei ei, kòrtiku abreviá yama Wolbes. Anto ei den a traha e struktura, e forma kon e islanan aki ta wòrdu atministrá. Anto ei den ta pone, kada un tin su propio kapítulo ku su deskripshon di su tareanan i su responsabilidatnan ku e tin ku karga. Anto pa nos keda na Boneiru, E ta konsistí di Konseho Insular, e ta konsistí di Kolegio Ehekutivo ku ta wòrdu skohé, nombrá, pa Konseho Insular, e ta gezaghebber ku ta na kabes di e Bestuurscollege pero ta forma parti tambe komo miembro di Bestuurscollege i alabes e ta presidente di Konseho Insular, ei si e no ta forma parti di Konseho Insular komo miembro. E ta representante di Reino, Rijksvertegenwoordiger, ku ta esun ku ta vigilá, laga mi yam'é asina, e partinan di bon gobernashon pa Hulanda, pa Ministerio di Binnenlandse Zaken. E tin tambe un Kontrolaria General, un Rekenkamer, ku tin ku kontrolá e kuentanan anual. Esta ku e sènnan ku ta wòrdu usá. Anto e tin un ombudsman tambe, ku ta un defensor di pueblo ku ta sali pa tuma keho di siudadanonan pa loke ta trata aktuashon, desishonnan ku gobièrnu di Boneiru ta tuma i ku e siudadano ta sinti ku ta perhudik'é òf ku gobièrnu ta keda sin tuma. Ku tambe ta perhudik'é òf ku gobièrnu no ta reakshoná riba petishonnan di siudadanonan na tempu, den tempunan rasonabel ku lei ta preskribí, e ora bo ta bai na Defensor di Pueblo duna bo keho, e ora e Defensor di Pueblo ta purba konvensé gobièrnu i otro instansianan gubernamental pa atendé na un manera korekto Manera ku lei ta preskribí, manera e proseduranan ta preskribí pa atendé ku siudadanianan di e isla i entidat públiko na un manera korekto. Pues esei ta e struktura ku nos ta hinká aden. Anto riba nos. Entidat públiko tin un gobièrnu sentral, komo ku nos ta parti di Hulanda, e gobièrnu ku ta sintá na Den Haag ta e gobièrnu sentral ku ta dirigí tambe i ta huntu ku Tweede Kamer ta traha leinan ku ta konta primeramente pa Europa, pa dus pa e parti Europeo sigur, pasobra einan ta nan ta gobierno di e Hulanda, di e diestres provincianan, di e treshen municipionan y tambe di e waterschappennan, dus ora nan traha un ley aya na Hulanda e ta conta pa tur e provincia, pa tur ciudadano biba den provincia, den municipio of den waterschappen. Pero tambe nan a krea den e konstitushon ku por traha leinan ku no ta konta pa e parti karibense di Hulanda, ku ta Boneiru, Saba i Statia. Esei nan a ankr'é den konstitushon den artíkulo 132 a ku a bisa ku por diferensiá ku pa motibunan rasonabel, pa motibunan rashonal, pa motibunan obhetivo, bo por disidí, nan por disidí, huntu ku nos, natural, ku sierto leinan no tin sentido pa nan ta aplikabel na islanan di Karibe, nan ta keda aplikabel ora ei solamente pa e parti europeo i no pa aki. Bon, esei ta básikamente e relashon ku nos a drenta na dies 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 komo yenamentu di e laso direkto. Nos tur sa ku na 2015 riba insistensia di e grupo di James Finies, al fin al kabo preshon di for di pueblo tambe, Gobièrnu di Boneiru, Eilandsraad di Boneiru, Konseho Insular di Boneiru ku ta e órgano mas haltu, a disidí di pone un referèndum pa tende di pueblo, pa konsultá ku pueblo si nan ta di akuerdo ku e manera ku mi a kaba di deskribí ei ku a yena e laso direkto. E forma ku a kre'é Eilandsraad, Gezaghebber, Ombudsman, tur eseinan i mas ku gobièrnu e gobièrnu di Hulanda tin e laga nos bisa e último palabra den diferente aspekto, e ta kobre belasting etcetera etcetera. E pueblo den su mayoria grandi, 66% si mi ta kiboká, a bisa nò. Nos no ta kontentu. Nos no ta di akuerdo. Oke, mi ta bai diskutí ku si e pregunta ta bon formulá òf nò. E pueblo a bisa nò. Esei tabata e resultado di e referèndum ei. Kon ku bo mir'é, e pueblo a duna un indikashon. Si e pueblo tabata sa eksaktamente ku loke mi a kaba di deskribí ei, bo por kuestioná, pero bo tin ku sali for di e punto di bista ku e pueblo tabata sa kiko tin i pakiko e ta e bisa sí òf pakiko e ta e bisa nò. Dus ami ta sali for di e punto di bista ku e pueblo a bisa nò kontra e sistema ku a yena henter e forma ku mi a kaba di bisa ei. Esei tabata un señal na politiconan, na lidernan di e pais aki, no politiconan so, politiconan ta tuma e delantera, pero al fin y al cabo nan lo consulta cu gruponan social, sindicato, comercio, anyhow, tur e sectornan cu ta forma parti di e isla pa bisa, wel, con nos lo tabata desea pa e sistema ta, si nos ta sali for di e punto di bista ku loke tin nos no ta kontentu kuné. Anto e pida ei for di 2015 te ku awe ku ta nos ta 2023 no a bini un diskushon, un debate, un interkambio, un konsulta Ke pueblo, ku e ora papia ke pueblo ke men tur sektor, si nos no ke e manera ke ta te ku awor, kiko si nos ke i kiko si nos ke impone riba mesa pa bisa e pueblo segun nos ku ta liderá e pueblo aki den tur sektor ta kere ke esaki ta e mihó eskoho pa e pueblo hasi pa su futuro pa riba su kaminda pa mas i mas e bira un pueblo soberano. Pues esei ta e liña. E di dos pide, mañan mi ta bay sigui cu Clark riba dje y otro lidernan tambe lo haña oportunidad, pasobra tabata tin riba mesa un modelo. Un modelo cu na diesnuebe 93 o 95 si mi ta ekibuca, a sali for di propio Hulanda, Pa duna mirando kiko tabata e desaroyonan ku Kòrsou i Aruba lo sali for di Antias, pasobra Aruba a sali kaba i Kòrsou lo a siguié, den e sentido lo haña e status aparte. Anto pa e kuater islanan ku a keda e tempu ei, Sint Maarten, Saba, Statia i Boneiru, E minister president di Hulanda e tempu despues di a scucha e islanan, scucha e lideratonan di e islanan cu tabata den loke nan ta yama e conferencia di mesa rondo di futuro na 1993, a bini cu un idea pa duna e islanan aki un status di pais. Mi ta bisa un palabra difícil, un pais sui generis. Esei ta nifiká, e ta bira un pais den e sentido sientífiko di e palabra, pero e ta bira un pais ku tin e karakterístikanan di kualke pais na mundu. Dus lo el a haña, pero mañana esei papia riba dje, mi ta papia riba dje awe, lo e haña su forma di goberná, Su struktura di goberná su pais di e isla nan lo haña un struktura ku mañan nos lo bai kombersá riba dje. En todo kaso e tabata un modelo ku ta muchu mas duna muchu mas outonomia ku e aktual loke nos tin na e momento aki. E tabata ta un modelo ku ta muchu mas ménos Influencia directo di e gobierno na Den Haag. Pero esey nos lo discutié mañan. Mi kier laga awe pa mi scucha y intercambia cu pueblo di Boneiru, si nan cu ta desea esey, pa loke a papia cu nos ta den awor aki, kico nan ta pensa. No bin cu idea emocional core cu tur hende fe Boneiru, pasobra esey ta discusion, sorry cu mi ta mester adelanta, pasobra mi no tin tempo, mi no ta bay gasta tempo tampoco di discuti e forma ey, no bin cune. Loke nos tin riba mesa, si bo ta haña ku e no ta esun korekto, bo ta bisa ok, nos mester sinta pensa un otro, un otro manera. Esei ta mi manera di mir'é. Nos tin oyente alia. No, si konta. Oyente bo ta alia. Splika. Hopi bunito splika. Loke mi por bolbe bisa troy loke un sèmpel mas grandi ku ta kòrda bèk tambe ora ku tabata tin e asuntu ku nos a sinta kòmbersá pa invitá mi ku nos a kuminsá na e lugá di na AFP. E kos ku mi ta disi dilanti tur ora bai sa no abor di kishonnan nos mester hiba. E tempo nos a yama, e tempo ku mi a pida skol ku mi a bai, nos a yama Staatsinrichting. Ayera Clark a menshoná algu, el a menshoná di su tata i mi ta konosé hendenan ta studia nos tin Boneiru, mi ta imaginá hendenan ta studia gemeenteadministratie. E kos si nos mester bai bèk skol kuné, mi sa kiko nan ta yam'é, pero pa siña nos yunan aki pa nan sa kiko ta gobernashon di nan isla, den ki sistema nan ta biba, kiko tabata e konsekuensianan den pasado ku tabata bon òf malu òf ménos bon. Ta dor di esaki awor ku nos tin hopi sabí, laga bisa no e sabí ku mi ke men ke hende nan sabí, pero nan no sa kiko eigenlijk e kos ta kome bebe. Anto tin hende ta kue kos manera bo ta bisa emoshonalmente, anto sin bo no tin e fundeshi, e prinsipio ku bo por, no ami ta papia di diskutí, mi ta papia di bai den diálogo, ser rasonable, ser komprondé otro anto pa nos yega na un punto. Ami e loke mi mira ta promé mi wowo ser aki ta ku nos ta hiba e parti aki na skol den e formonan ke yam'é pero mester siña nos yunan, nos hendenan laga nan sa ta kiko nan ta biba den i pakiko nan ta biba den djele. Esei mi ta mira. Danki, mi ta keda te aki. Danki. Lo riba Ibi su riba Eddie su remarke mi tin lo siguiente. Berdad skol ta un factor importante, nan bo ta siña dirigi den buki, den teoria, kiko ta e reglanan di gobierno, kiko ta kiko ta nifica goberna un pais, kiko goberna un comunidad, ki structuranan tin, bo ta haña hopi conocemento di dje, pero banda di dje bo mester por siña den practica tambe con bo ta Atendé kuné den práktika. So den práktika polítika bo no por kue blachi dies, habié, lesé, anto kere ku bo ta kla. No. Den polítika ta kon ku bai bin tin relashon interhumano. Bo bo tin e trabou di konvensé e otro di e pensamentunan ku bo tin pa ku bienestar di bo pais. Bo mester lòbi, bo mester tin pasenshi, bo mester tin tempu pa bo sinta splika. Anto, esei tambe ta un arte ku bo tin ku siña, i esei tambe bo no ta siñ'é den buki so, pero bo ta desaroy'é komo hende. Oyente bo ta lia? Nochi bon tardi, ey bisa bo bai. Bon, ata nos aki, trankil. Mi ta spera ku un tiki awaseru ta bai kai laba poko maldat for riba e lugá aki. Tende aki, bisa no, tin un kos ta preokupa mi, paso awor aki nan ta sera kaya kaya Corona, Ta bai kuminsá ku terser fase, ku kiko ku kua. Na e kaya e prinsipal den den sentro di siudat ei, nan a drecha mitar, e sobrá mitar a keda, nan ta kos. Na kamin di Lagun nan a kuminsá asfaltá, nan a lapi un pida, pasa un pida laga ku buraku por el. Awor mi tin gana di sa no, ta ki a manera di maneho e kos ta, pasobra nan ke hasi komo si fuera ku nan ta bai hasi masha trabou no por, pero ta dispidimentu di sèn, paso ta koi payaso nan ta hasiendo, bo tin ku kaba ku un sigui ku e otro òf mi ta robes. No, mi ta kere ku bo ta robes, mi tambe tin, mi tambe tin e problema ei ku bo ba ku e sentro di siudat bo di nan a traha mitar, mitar tampoko no ta kla ainda. Bo kana den sentro di siudat un desaster pasobra ainda ta yen buraku abrí, yen kabel ta kologa lòs ku mi sa pakiko nan, dus en ta kla. Awo, awo tene ki bisa mi no ta kon e pueblo, mi di e pueblo, pasobra ami ta papia ta na fabor di pueblo, bo kuminsá ku un kos bo tin ku kaba kuné, si ta ami, nochi laga ami, laga ami ta esun di mas bestia ku tin na Bonaire aki. Pero si mi a kuminsá ku kaya grandi, si mi kaba kaya grandi, kaba mi kue e kaya ku ta sigui bai Jachthaven ei, anto e ora ei bo ta bo ta bini ku bo ta hasi un kos ku ta klòp na otro, anto asina henter Boneiru ta wòrdu asfaltá òf botá na baksteen òf kiko. Pero lokual ku nan ta hasiendo awor aki ta dis un kos pa benta santu den wowo di pueblo, pasobra ta koi payaso nan ta hasiendo, anto un kos ku mi tin ku bisa ku mi ta di masha dia na mi kurason. Nan no ta duna niun otro bedrijf e trabou ni nan no ta buta pa hendenan pa wak ken ta hasi mas barata. Ta un kos nan tin ta kompinchi. Ta e mes un bedrijf ta hasi tur kos, anto ta nan mes ta hasi tur kònkel kaminda ke e mesun bedrijf nan sa bon bon ku loke ku nan ta hasiendo ta tuma nan ta tuma hende a hasi kèns. P'esei mi keda bafe mi kurason pasobra lokual ku e gobièrnu di Boneiru Huntu ku e bedrijfnan aki, pasobra mi por haña ni e palabra di bedrijf na papiamentu. Kompania. Awoki, kompanianan. No, e kompania ta gana su sèn. Dikon e ta gana su sèn? Paso esnan ku ta dun'é trabou n'ei tambe tin benefisio di e kompania. Anto si mi ta robes, ta no ta nada. Pero mi ta baha loke ku mi tin riba mi kurason, paso nan no ta trahando na fabor di pueblo di Boneiru, nan ta trahando na fabor di e hendenan ku ta duna nan e trabou. Anto e koki, ora ku nan kaba ku un pida, e otro un pida ta odido trobe. Te menta koi payaso nan ta hasiendo awor. Pasa un felis tardi. Danki. Mi ta kere ku e punto ku bo tin ta tin e balides. E punto ta ku si bo ke traha diferente kaminda pareu, muy probablemente bo mester duna diferente kompania e trabounan pa hasi. Pero si bo ta hasié ku un kompania so, nifiká ku e kompania ta harma Tur su ekiponan p'e plan i bisa p'e asfaltá di Bos di Boneiru te ku rotonde aki. Djei bo ta bis'é e tin ku bai Kaya Korona, e tin ku boli desarmá bayanan en bes di en bèrdat kaba di rotonde bai te na kas di defuntu LD Gerards, eks eks kas di defuntu LD asina nos konosé. Dus E pidenan bo tin rason mester kaba e trabou pasobra si no e trabou ta keda tur kaminda pida pida mitar mitar anto esei ta krea un impreshon ku bo no sa ki bo ta hasiendo anke mi no ta kere ku nuende no sa ki nan ta hasiendo pero nan ta krea impreshon ei pero anto e no ta duna satisfakshon ku nan ta kaba un trabou e ta mas manera e Eber ta bisa e ta krea impreshon ku ta show ta show. Bo bo ta kue un kaya grandi na fin di aña. Ku tur rason pasobra tur kaya mester wòrdu drechá. A kuminsá traha riba dje, pero si nos pasa den e kaya grandi e no ta kla, simplemente e no ta kla. No solamente e no ta kla pasobra di e parti di Mona Lisa te na sentro no a kab'é, e de lastu fase, pero esun ku ta traha di turis toeristenbureau te na Mona Lisa tampoko no ta kla. Ainda bo ta mira kabel lòs den kaya etcetera i no hende no ta duna un splikashon ta kiko ta pasando. Esei ta un di e problemanan grandi ku Rijksvertegenwoordiger Eilandsraad den su totalidat a bin ta splika e Bestuurscollege di Boneiru. Bo tin ku informá. Anto informá bo hende na tempu pa tur hende, pasobra si bo informá, si Feliciano a tende Ami no a tende. Mi disidí bisa un kos i Feliciano por korigí i bisa mi, Tende, bo ta pensa asina pero no ta asina pasobra e informashon ofisial gobièrnu a dun'é anteayera i ta tal i tal i tal i tal. Anto nos ta yuda otro, nos ta yuda karga e gobièrnu. E gobièrnu si nos no ta gust'é pasobra ta un otro koló polítiko ta sintá, no ta ni importante ni relevante pasobra e ta gobièrnu pa nos tur. E ta gobierno di koló. E tin un koló pasobra e partidonan a pone nan, pero ora ke ta goberná e tin ku goberná pa henter e isla. Dus, pues laga nos mira esei tambe ku ta e responsabilidat ku nos tin tambe den e struktura ku nos a haña. Oyente bo ta liña. Sí, bon tardi meneer. Mi ta Karina de Beauty Salon Gemini Oficina uno. Sí. Anto mi kier pone un punto delanti. Aki año pasá, en september de año pasá mi a yama Nochihuela, mi yama a Lai 99.9 de e kaya. E kaya aki tin un buraco ke a bira pior ainda, grandi. Mi tin mi negoshi aki nana, anto mi tin hopi dificultad pa mi clientenan dentra na mi lugar. Cual cual kaya su nomber ta? Ah, Calle Apelsina uno aki en Rincon. Apelsina uno, ok, si. Si. Hente de Cocari tin ke cana lejos for de e esquina aki. Nan a bisa dje, e señor Jenkron a bisa mi cu nan bay atende cu e proyecto cu tabata pendiente. E awoki, awor mi a tende noticia, nan a papia de tur diferente camino aki na Rincon pa dreche. Anto esun aki niun ora nan a menciona. E calle hoy con e tiki agua que a caye e ayera, e calle hoy esta que bo no por ni dentra ni sali. E ta horibel. Anto nan a bisamo cu por ta en e proyecto de proximo año. Imaginate tu. Sí, pa warda un aña mas. No, mas comprendo. Un año mas mi tin que warda, anto otra cosa mi kier tene delanti, ahora nan traha e planchi tabio. Nan tabata tin un dramper nan sera e kaya diferente bia anochi, diferente bia auto bin dal den kora de kas. Sus. Mi clientenan diferente auto wordo daña cu accident paso nan a kita e dremper nan hace su co pero nan no a termina e desperdicio de calle de Cocari esa calle que ta ahi grandi nan a pone pega cu esquina de frente a Cosbon ahi anto ese desperdicio quedo Hopi plama cu temporada de agua. Ahora no solo frente mi porte casa e agua ta keda para, tambien ta keda para pa baho de mi cas. Ya comprendeu. Nan a subi, nan subi e caya, nan a subi e caya pa de lao pa baho, ahora e agua concentra solo frente mi porta. Ya comprendeu. E desagüe ta mal mal drecha, m'a comprendeu. Hopi mes, anto nan a bisa mi ke te próximo aña kon por ta posibel. Ok. Mi ta mi ta pasa bo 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 grito di auxilio na na radio pa sikiera nan bin wak pa nan por alivia e situacion pa asina bo tin un un trankilidad einan. O. Sí, anke sea ke nan pone un tiki grate Correcto, sí, pa pa nan asina pa alivia. pa nan tap'é paso auto keda pega ahí a cada rato. Ok. Mi ta mi ta mi ta sigur ku loke bo a papia mi ta sigui plam'é pa mas e outoridat kompetente tendé. Danki ku bo a yama i duna bo informashon. Oyente bo ta na liña. Nochi, e tende nochi. Bo sa en berdad ami ta felicita toch Zaragoza Cu la trece e puntonan aki dilanti. Pa motibo cu mi ta tende no, den su bario Entreal masha hopi caya ta bay wordo drecha. Anto den mi bario, tende bon, den mi bario ta un caya so ta bay wordo, mi a tende nan bisa, ta bay wordo drecha cu ta e caya di Felipe Clarenda. Awo mi ta puntra no, mira Cuanto for di dos aña pasá te e aña aki un bully bo bo sa ta Sí. ken no no Sí, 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 sí. E homber ta roga. Eso Kaya Indira. Kaya Indira e ta pidi pa drecha paso stof ta yena e casnan hopi casnan moderno a wordo traha Pa ki motibu no por drecha e kayanan? Anto nan a trese un punto parte bolo no. Ja. Dikon? Ami ke puntra. Kora bo ta laga hopi kompania ta drenta Boneiru. Dikon bo no por parti e bolo? Ta asina atrasado nos ta aki na Boneiru. Ja. Nos tambe mester biba, nos tambe no mester come. Dikon bo por yega? Mi, mi, mi yu tambe tin un kompania. Ki bo ta pensa ku ta asina atrasado nos ta? Dikon bo por laga nos hasi e kamindanan aki? Laga mi bisa boso, Gulis Por hasi trabou haciendo un prijs barata. Ke men be hasi un trabou nochi pa be kosta hopi plaka pero e por hasi sistema di basha poko grijs grof spuite kaba pasa santo riba dje e ta kita tur e teranan anto awa no ta subi kabida mas tampoko. Ja. Dikon? Mi ke ta asina ta trado deputadonan, bosonan ta kere ku nos ta. Ok. Ora bunta nos ta vota pa boso. Korda pa mi ta pidi bo, tantu James Kroon komo Henny, no ta Henny, ta kual na esun otro Sí, ei. sí, Hennyson, sí. Hennyson, dikon bo ta korda riba nos? Laga nos tambe traha, no ta nos a vota pa bo. Ja. Danki. Bon. Ok. Ribe. Ok, oyente bo na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Ze, mi ta tende asunto di kaya. Awor mi ta tende un palabra ku ami ta usa tambe i mi tambe ta us'é ku e ya e forma di pensa ta atrasá. Pero e ta atrasá si den e sintido pasobra. Wak, si nos wak bon, paso ayera ta tin un minister ka bo ke papia di statuut, ke papia di Hulanda, wak, si nos sali, wak, si nos tabata kolonia, si nos tabata kolonia, awor nan a kue kolonia no ke kambia pa statuut. Despues di statuut no ke kambia pa den Reino. Ke men di ta dilanti nos a bai. Nos a keda atrasá mentalmente den e sistema ku no ke biba riba e mundu aki. Pasobra yu hende no ke papia pa para riba nos pia. Pasobra kolonia, statuut, den Reino ta mira atras nos a keda pasobra nos no hasi nada pa nos mes mes riba e isla di Boneiru aki pa nos por para riba nos pia. Manera ya tur hende ta reklamá e kamindanan ta malu. Yu ke drecha nada, pero ta keda vota ke men di, Wak, e kos ta ku no ta e pueblo ta atrasá. Mi ta ripití un bia mas tro, e pueblo no ta atrasá pasobra e pueblo sa kita su problema, e pueblo mes sa kon pa solushoná su problema. Pasobra, ya, tur hende mester sa kon pa solushoná nan problema pasobra ta nan responsabilidat. Pero e problema grandi ku nos tin. E hendenan ku nos ta pone vota p'e, ku ta lanta partido, ku ta traha lista, ku ta pone hende riba lista, ku ta yama nan mes polítiko, asta ta pa pueblo bai para riba vota pa nan, ta e tipo di hendenan ai, un grupo, e grupo ai ta atrasá mentalmente riba e isla di Boneiru aki. Ta asina e ta, e no ta otro. Pasobra si bo ta un polítiko ku bo ke goberná un isla òf bo ke dirigí un isla, na promé lugá, Bo tin ku wak e isla, e teritorio ku bo ta biba riba dje, pa su benefisio i pa benefisio di e habitantenan ku ta biba riba e teritorio. Pero nan ta hasié nèt di lan pa traha manera ku ami ta bisa i mi ta bisa i mentalmente nan ta atrasá, pasobra nan ta hasié hasié pa estranheronan drenta okupá e teritorio, anto e bonerianonan mes tampoko no tin nada pasobra e koko nan a dependé riba dje tur fin luna e sèn ku pueblo ta paga na impuesto. Antes tata cu un pida tereno bo le bende kema cama nan atrobe e politica ta asina e ta nan mes no tin nada e men di nos mester educa nos hende nan pa para riba nos pia produci pa nos por tin algo riba nos teritorio pa nos por dirigi teritorio Are camino nan tin buraco, nos mes ta yena nan, no mes tin no sen pa no yena nan. Nan bai cuenta e asunto di reino cu paspoort cu loke sea paso na mundo. Alright, bon bon, nos a comprende. E no, nos a mira Caya Appelsina, ya, nos a haña un potret di e Caya Appelsina. Danki cu Betty a manda e potret pa nos. Si autoridadnan, empleadonan publico cu ta traha na drop ta mira, Ku nan por duna un ayudo, pasa e palabra pa duna un ayudo, pa duna un alivio. Nos ta biba den aña binti binti tres, e tipo di situashonnan aki nos mester por purba di kita nan fe kaminda i nos ta paga basta belasting, basta plaka di belasting ta bini sèn fe Hulanda duna i pa remediá e situashon aki purba pa remedi'é. Riba Boy su su remarke mi ke dis ta un pregunta mi tin. Si e politico lidernan di e pais aki ta atrasa, ken ta votando pa nan? Ta e mesun, ta e pueblo ta votando pa nan. Ke men, si nos ke cambia, nos tin cu cambia nos tur su mentalidad y pa bin bek riba esun di Ibi, ami ta di opinion cu ora cu tin un desaroyo di economia, mesco cu ami ta bringa pa uni sindicato trahadó, pa nos por purba cu bos di trahadó ta participa den e desaroyo economico na un manera husto dor di paga salarionan husto, dor di duna condicionnan laboral decente. Tantu kondishon laboral ta senso, pero bon kaminda di den e sirkunstansianan laboral, mi ta kere ku kompanianan boneriano, manera Ibi a a trese dilanti, mester buska un union komo, la mi yama ei, si nan ta kompanianan ku ta traha kaminda i drecha kaminda, nan mester tin un union den nan, kaminda ku nan ta sinta ku gobièrnu, kaminda nan sa Kua proyekto gobièrnu tin pendiente pa kada añ i kaminda ku nan ta di nan manera nan ta eksigí pa nan ta parti di e desaroyo ei. Para na banda rumannan bo no ta drecha Boneiru. Para na banda grita zundra esun ku ta haña i abo no ta haña bo no ta drecha Boneiru. Na Kòrsou semper tabata asina, tur e kontratistanan ta sinta huntu, anto nan ta bisa gobièrnu tende kua proyekto públiko bo tin p'e aña aki. E bisa nan ta binti miyon, nan. ta palabrá ku otro kon ta partié. Pero si nos no ke uni, anto esun ku ku tin e poder e ta dividí bo, anto bo no ta logra nunka. Oyente bo ta na lia. La bai. Dus si proyektonan di kaminda públiko ta proyektonan ku ta wòrdu pagá dor di plaka di belasting, Komprondé mi bon ki mi ta bisa. Plaka e belasting ta plaka ku siudadanonan ta produsí. Anto bo tin derechi di pidi pa bo ta partísipe den e bola ei. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde noche Santana, kon ta? Kon ta bai? Bon, bon. Sí, mi kier pa tur hende kuida ke mi a bisa den e domingo, no? Ke nos komo Fraccion Santana tabata tin un plan en e momento einan. E plan e tabata bin y presentarle a Holanda a base de la entrada ke tin Boneiru, a base de la entrada ke Boneiru tin y bo ta paga hopi renta pa bo renta diferente edificio en e comunidad kinan. Awor, e plan ke tabata tin e momento einan ta, bo ta toma cien miyon. En e cien miyon ahi bo ta bisa Holanda, doname dos año de moratoria, bo ta traha el edificio del gobierno, reconectar tur el servicio de gobierno en un solo bloke. Anto con e cen ahi ke bo tin, bo ta Trechá bo kayanan tambe, anto ora i nan ke bo no ta pagá e tur e miyon ke bo ta pagá pa aña, e miyon ora ke bo tin el edifisio ei, bo ta kohe sen ei pa bo mantené bo kaya ke bo ta hasié, pero tambe bo tin sen pa bo sigui trechá e kayanan. Pero kiko no ta kohiendo e momento aki? I semper polítiko ta kohe esei. Del presupuesto que Holanda ta manda pa nos o ayuda que tin biaha ta detaná pa cierto logísticanan dentro di comunidad, tin biaha político ta de viahe ta usa en otra cosa. Anto dos di esai, awor aki nan, por lo menos bo ta mirando un diferencia con e diputado Tilma que bo ta mira, wak, tin diesun o dies millon, no taba coge tur e calle que ta de mas necesidad pa e comunidad aki, ban haciele. Pero ainda mi ta sigui kere. Mi ta sigui kere y mi ta kere ke tin hopi mas hende ke ta kere en esaki, ke si bo tin un bon plan y bo ta presente a Holanda, inclusive ten plan ke bo por haya hasta cero por ciento di interes pa bo hacer hopi cosa pa e comunidad kinan. No, si bo sa manera mehor cu mi porque bo a tarda hopi, bo a keda hopi mas tempo cu mi en e gobierno y bo sa ke esai ta posible. Úniko falta el bondad de polítiko, e deseo de polítiko pa no sigui pedí limosna. Si bo ta kohe esei mi ta bolbe repetí, ke bo ta paga pa tur e renta, ke bo ta paga e miyones de dólar pa bo poder mantené tur e antenahe, tur los servisionan, mi ta kere ke si kualkier polítiko ta tuma e desishon einan, ta un alivio Pa e comunidad Boneriano masha hopi grande. Masha danki. Ya. Bon, esei atrobe ta eskohonan, prioridadnan ku mester wòrdu duná i nos a splika i nos lo sigui splika ku e den Konseho Insular ku ta e máksimo representashon di pueblo nos ke mira su aktuashon mas direkto den maneho di nos isla. Kaminda ku nan ta stipulá e kuadro di maneho, kaminda ku nan ta mustra komo representante di e pueblo kiko ta e nesesidatnan real di e pueblo aki i nan ta instruí Kolegio Ehekutivo ku nan mes a pone kon tin ku atendé ku nan. Oyente bo ta na liña. Norwin, e pueblo no ta atrasá no. Ami no ta atrasá. Ata mi ta independiente Bo a den tende mi kolonia papia, bo a holandés. tende mi usa e palabra atrasá, ta abo a bisa ku e lidernan ta atrasá. Anto mi a Si, e puntra bo, li, mi ta e puntra, li, anto e. skucha, skucha, anto mi ta puntra bo ta ken ta votando pa e lidernan atrasá ei? Bo tin Si, kontesta? wak, si, wak, Bo tin skucha. kontesta si òf no? Ken ta votando pa nan? E Ki, pueblo, ken ta e votando pueblo pa ta nan? atrasá, e Ken pueblo ta ta votando atrasá. pa nan? E pueblo No, mes e ta kla. grita. Danki. E pueblo ta vota pa nan. Nos a bisa, hopi bia ta bisa, si bo tin un un lider ku no ta funshoná, bo no mester vota p'e. Punto. No mester bira rònt dje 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 paki bo ta bira rondó dje tambú. Si e e bo ta bira rondó dje tambú, nan ta vota p'e, pa despues e mesun pueblo bin yora yora ku e lider no ta hasi nada. No vota p'e. Ta bo derecho di vota p'e. Si bo no vota p'e, e no por, e no por dirigí bo. Oyente bo ta na liña. Si, no, e ta bai. Mi, mi, mi ke pa e kos keda stret si, pasobra ta, ta, ta bira rondó dje tambú manera e ta. Nos pueblo, poko poko, anto ami si ta konsiente, mi ta yam'é atrasá, ma bisa i mi ta keda ripití, e pueblo aki nos mester sigui dun'é edukashon pa kuminsá kiko ta gobernashon. Un por grita zomaar. No, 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 si. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Papia. Albert? Si, papia. Ok, nochi. Ken ta vota pa nan? E pueblo. Sí. Mayoria de pueblo no a tubuti razon. Claro, si ta. Ken ta vota pa nan hoy? E pueblo mes. E pueblo. Nochi tin razon. E pueblo. Nochi mi ke trese otro un asuntu dilanti ku awe mi haña den mi inbox. E proyekto di shen kas na Hato. Sí, mande sí. Proyekto di shen kas na Hato kaminda ku ministerio a duna un kompania hulandes kaminda ku tin 30 polako ta bin traha kas. Esei m'a comprende, m'a lesa riba, m'a lesa riba bo wall, esei m'a keda di yama Fundacion Cas Boneriano pa puntra kico ta e, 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 laga nos bisa e historia tras di esei. Sí, m'a contento cu bo lo yama Ben trece esei dilanti pasobra tambe tin companianan cu por haci esei. Ja. Gente Serón uno, Herbert Chena dos. Ya Betty, propaganda ta keda Awe nos ta bi, ora nos ta mira ta kiko eigenlijk ta struktura estatal. Ta esaki shonnan ta struktura estatal? Yena p'e hulandesnan kaminda Johan Remkes a bisa Ramoncito Boy diesun aprel, seis luna promé ku mester a desmantelá Antillas, Ramoncito Boy pensa kiko bon bo ta hasi. CDA ta encargo den algo cu despues bo no tin nada di di. Ate companianan mes ta yena ay riba nan, Hugo de Jong ta palabra aki riba nan, na ministerionan, ministerionan a duna macamba, macamba manda busca su polaco, no tin nan di na Corsou nan manda busca turco. Heston Antillas nos tin, ay mi tata dushi nochi tur cos bon. Danki Betty. Forsa Bonerianonan, forsa! Danki. Entonces si oyente mas alia? Ok. No, toch? No, si, si, este, esta na línea ainda? Si, oyente bo na línea. Bon tardi. Bon tardi. Bona tardi, Rocky. Alblief? Bon tardi. Bon tardi. Mi kier mi tin un sugerencia no di nos a tende pa departamento di caminda. Si. Pa drecha caminda nobo no. Ami a busca cu dicon nos a papia di cu e caminda di aeropuerto, entrada di aeropuerto tur kibra. Ki dia nos a cuminsa drecha esey? Ta pesey ami no ke yama mes mas pasobra mi a cansa di nos bonerianonan. Ki ye compania chines bay Surinam bay mira con compania chines a drecha caminda na Surinam? No a keda bro pretende cu e compania yu Corsou ney cu nan no ta caba cu niun caminda na Boneiru. Den Rinconnan caba, den teranan caba. Niun kaminda nan ta kaba lapi nan keda lapi bane e e Zaragoza kaminda algun mi ke sa ki dia nos a para traha komo serio na Boneiru ki pa nos drecha nos pais asina ki nos pais a bira dia pa dia mas bruha ke ta. Ok danki pa bo bo input danki pa bo kontribushon mi ta mi ta keda kere mi ta keda insisti i mi ta keda bringa i lucha trai kortina pa nos ban duna mas informashon na nos pueblo pa nos kuminsá sa pa nos konseho insular anto ei mi ta keda primi pa dje si awe e yama parlamento kon ku bo ke yam'é ta nan ta kana den pueblo kada kuater aña pidi voto nan ta mira e nesesidat di e pueblo i ta nan ta papia ku e pueblo bisa e pueblo duna mi konfiansa duna mi sosten mi ta bai traha na mi ku mi konsenshi pa yuda bo ora nan drenta ei den ta nan ta skohe tres diputado pa traha ta p'esei ta nan. Huntu ku mester disidí pa e aña aki, pa e dos aña, pa e kuater aña, ta esakinan nos ta bai regla pa e pueblo aki. Bo no por kaba tur kos den kuater aña, pero si bo duna direkshon, pueblo ta kana ku bo, pueblo ta karga ku bo. Loke ta pasa awor aki ta pida pida. Ta basha stadion abou, ta hasi esaki. Un tin un liña ku ta bisa esaki nos ta bai hasi kaminda ku e kuater aña aki pueblo skucha bon pueblo e kuater aña aki nos ta ban hasi tal i tal i tal i tal kos. Eseinan mester bini ku forsa di Konseho Insular, Konseho Insular mester aprobá eseinan, Konseho Insular mester sigui kontrolá, sigui skucha loke ami ta skucha na radio ora pueblo yama, korigí kaminda mester korigí, stür kaminda mester stür. Anto esei tin nada di haber ku hende basha gobièrnu abou, esaki ta, no! Bo ta goberná. Anto goberná ta nifiká ku ora ku kos ta bai robes, ku bo haña e gritu ku e kos ta bai robes, ta bo deber pa korigí. I korigí ta nifiká ku bo a basha den gobièrnu abou. Bo a stür, bo a stür e kos pa e bai bon, pa e bai sigui bai pega. Dus mi ta haña ku den e tempunan ku ta bini aki, ta p'esei mi ta traha e programanan aki tambe, Mas i mas mi ke tende i skucha di miembronan di Konseho Insular nan preokupashonnan ku nan tin pa ku e pueblo aki i kon nan ta hink'é den e bachi di un maneho. Kon nan ta bisa nan diputadonan ku nan a skohe pa manehá e isla aki kiko nan ta deseá i mira pa wòrdu drechá. Ki nan ke mira pa wòrdu desaroyá, kon nan ke mir'é, pa asina ku nan por bai bèk pueblo aki kuater aña, bisa pueblo, ata loke nos a produsí pa bo, ata loke nos a hasi basá loke nos a skucha ku ta biba den bo den pueblo i loke ta bo nesesidatnan i nos a hasi nos bèst pa nos a hasié lo mihor posibel. Esei pa mi ta nifiká goberná bai dilanti. E manera ku e kosnan ta bai awor aki, ku ta vota i despues ku kaba e vota ta keda ku reklamonan dia aden dia afó, no ta trese pas i trankilidat riba e isla aki. Oyente bo ta alia. Nochi Eva Saragoza un bia mas. Tende ki uniko kos ku mi ke puntra bo aki, anto mi ta spera ku mi ta haña sosten anke ta di abo ku mi sua. Ki dia ta buta e referendum ku nan a primintí e pueblo di Boneiru pa nos bai skohe di nobo kiko ta bai pasa riba e lugá aki. Pasobra ku nos a tuma tur sort di kos manera nan ta bayendo awor aki, pero mester a bini un segundo referèndum despues di e referèndum di 2015 te ku awe niun partido. Anto awor aki ami ta bai yama Clark Abraham. ku ta di Demokrat, e partido ku ami ta vota pa wak pa nos bai haña e referèndrei, anto e tin ku representá pueblo den Eilandsraad pa e referèndem bini na vigor. Esei ta mi último ponensia ora aki, anto ban wak kiko ta e resultado. Pasa un felis tardi. Danki Abel. Bon, en bèrdat e tabata den e ordenansa di e referèndum di 2015 tabata pará ku si e resultado sali negativo, Eilandsraad por organisá un di dos referèndum p'e haña klaridat ta kiko realmente e pueblo ke. E di dos referèndum no a bin nunka, mi ta sinti awor aki, en todo kaso mi ta sinti ku tin e boluntat pa e polítikonan mes, pa nan mes, esunnan ku ta sintá den Konseho Insular, formulá kiko nan ta kere, pasobra nan a eksperensiá awor diestres aña largu e sistema ku nos ta den komo polítiko, mandatario, gobernante i representante di pueblo. Pueblo mes tambe a sinti i eksperensiá eksperensiá durante diestres aña. Anto awor mi ta sinti, mi ta sinti en todo kaso e boluntat ku ta bisa ban mira Kon nos tin ku korigí loke segun nan a eksperensiá no a bai bon, no ta bayendo bon i kon nan ta kere dor di a papia ku e pueblo kiko realmente e pueblo ta deseá. Anto ora ku nan tin esei ta p'esei mi ta keda boga pa mas rápido posibel bini e konsulta nashonal ei pa determiná Kiko ta e mihó opshon pa e pueblo i pone dilanti pueblo den un referèndum laga e pueblo disidí ku e ta bai ku nan bai ku e idea si òf nò. Si tanten, mi ta bis'é manera ku mi ke bis'é aki, si tanten for di pueblo i ora pueblo papia for di su lidernan no sali e definishon dje rumbo nobo. E rumbo ku nos ta den aktualmente lo sigui paso te tin riba mesa, te rumbo aki a repartí unda e tareanan ta, te a repartí ken tin outoridat pa hasi kiko i hasi kua. Ku otro palabra, si nos no kambia e rumbo huntu, E rumbo ku nos ta den aki te ta sigui bai. Pasobra esei nos a vota p'e na 2010, esei ta riba papel i esei e partidonan ta ehekutando. Ku nos no ta kontentu kuné ta un echo. Pero si nos mes no bisa kon si nos kele, ta esun ku tin aki ta e úniko kos legal ku nos ta sigui den dje. Oyente bo ta na liña. E nochi, tende, mi ke trese esaki dilanti. Mi ke pa e pueblo mira riba Feliciano Portugues. E homber aki no, el a bini, e tabata traha pa Radio Hoyer. En tabata tin e emisora aki. Ora bo hama ke traha tiki tiki. Dikon boso bo siña riba e homber aki? Dikon e homber aki si por, anto nos na Boneiru no por? Tur kos bo san por. Wel si, wake up Boneriano, lanta riba. Si ku un portugues bo bin lanta, anto duna nos un oportunidat grandi, pasobra te ta te ta úniko radio ku ta permití e pueblo di Boneiru papia. Masha danki. Bon, pero nuende no ta tende, nuende no ta stroba niun hende di bira nada, pero ta kada ken mester ke. Ayer, ayera Clark a formul'é masha bon mes, si bo no ke siña, ta kon, kon, kon mi ta hasi? Tin un dicho ta bisa, bo por hiba e e kabai te na boka di e pos di awa, pero bo por bebe awa p'e to. Si e no ke bebe awa, ki bo ke mi hasi? Awor, promé ku e programa aki a kuminsá, mi ta bai trese hopi, pero no trese niun divishon. Pero kada hende ku ta skuchando e radio aki, tin tur oportunidat riba e isla aki pa bai dilanti. Pero nos mester ke, i nos pasobra nos por. Anto ora ku nos ke nos por, nos mester pone man na otro, na na un na unu pa nos hasié. Pero si nos no ta hasié, si nos ta para solamente kritiká, wak kiko es o e otro ta hasi, nos ta sobra tempu pa nos mes hasi esun di nos. Dus, si ta portugues, si ta polaco, si ta chines, kua ku a bini, pero e boneriano tambe tòg. Kuantu boneriano no tin ku ta bai dilanti? Tin mayoria di nan ke bai dilanti. Nos mester krea oportunidat pa nan. Mañan nos ta bai tende ki modelo, modelo, ki ta e posibilidat pa yena e struktura ku nos ta den aki den un otro forma. Caminda cu e Boneriano, manera mi ta hopi ya ta tendiendo e deseo, riba su teritorio tin mas cu e bisa. Te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai.